¿cómo están? Hoy les voy a leer El gato confite, de María Elena Walsh, y empieza así. El gato confite le duele la muela y no va a la escuela. Muy alta, muy seria, su pena gatuna, llega hasta la luna. La carne picada se quedó hace rato dormida en el plato. Papelito, cuelga de un hilito, finito, finito. La casa está quieta, todos los ratones en sus camisones. Los chicos se acercan, besan a Confite para que no grite. El perro dentista le ha recetado bombón de pescado. No hay nada más triste que una tristeza gatuna, gatuna. María Elena Walsh.